Ақшта халықтың әлеметтік жағдайы бұрынғыдай емес. Тұрғындардың ереуілдері тыйылмай тұр. Бұл жолы Amazon компаниясының қызметкерлері наразылық шараға шықты. Қызметкерлер компанияның басты кеңсесінің алдына жиналды. Олар жұмыс кестесіне қатысты көптеген өзгерістерге қарсы. Осы уақытқа дейін 27 мың адам қысқартуға іліккен. Amazon компаниясы әуе техникаларының бөлшектерін, ауыр жүк түрлерін және әуе отынын жеткізетін әлемдегі ірі тасымалдаушы мекеменің бірі болып есептеледі.